Qırımnı da Rusiye tarafından elge keçirilmesi olıp çıqa. Nasıl olıp o devirde o halqlar yaşağanını pek yahşı bilemiz. Ve o devirde nur olaraq, endi siz aytıp keçtiñiz, nur olaraq İsmail Gasprinskiyniñ Terciman gazetası meydanğa keldi ve Tilde, fikirde, işte birlik şiarınen dağılmağa başlandı. Tilde, fikirde, işte birlik şiarınıñ men özüme, bilesizmi, eki manası, eki manalı dep körem. Çünki gazetanıñ şiarı olaraq bütün türkiy milletlerge ve esir etilgen halqlarğa seslendi bu gazeta vastasınen. Amma ayrı insan, в частности, в частном характере тоже он обращался. Допустим, rus tiline keçeyim. Допустим, единство в языке, в мыслях и поступках — это также важно и не только для народа, для масс, но и для человека в частности. Потому что если у человека будут не совпадать его мысли, поступки и, скажем так, слова, значит, на этого человека нельзя будет положиться, он никогда не станет лидером. По всей вероятности, Исмаил Гаспринский вот этот лозунг взял и для себя. Degil ana tili dersleri. Başlanğıç sınıflarında ana tilinde oqutılsa, ana biz içün bu büyük bir yeñiş olıp çıqa. Qalğan bir yerde ana tilde oqutuv yoq. Böyle alda ne, ne, kimge, kimden ümüt bekleme mümkün? Til müitini pek kenişletmek, onı pekitmek, onı işletmek, onı gençlerge ya da başqa bütün nesillerge, bizim qartlarda da o çoq böyle yahşı bilgenler tilni, bütün bu nesillerge aşılamaq meselesinde kim eñ evelâ hızmette bulunmaq kerek? Medialar. Birinci nevbette men ayta bilem, belkim atta radio, onıñ içün meydanıñ qıymeti mında çoq yüksek. Televizion çoq yüksek. Çoq yüksek. Ve elbette böyle basma matbuat deycek. Basma matbuat. Men basma matbuatnıñ vekili olsam da, lâkin bilem, televizionnen radionıñ emiyeti ğayet büyük. Qalğan soñ kitaplar, bilmem, daa bir şeyler, olar anda azçıq daa da. Tsenzura meselesi. Tsenzura meselesinde biz nasıl çalışmaq kerekmiz, o balaban iş. Biz mına даже 10-15 yıl bize bolее-menее tsenzura yoq edi. Biz и то özümizniñ политический статус degen alğa tıqamadıq. Soñ bizler ведь национальный суверенитет aldıq da 91 senesi. Biz o etişke azçıq отошли. Bizge biz 5-10 yıl daa nasionalniy statusnı almağan olsaq, bizim meselemiz politik statusta, milletimiz saqlamaqta biz 70% выиграли бы. Сама обстановка, vaqıt позволяла. А теперь biz тупик ke qoydıq, не позволяет. Soñ mende de мысль keldi, давайте 70 yıllığına men kelip tayandım Çelebicihan yolunen yürem da men. Men kelip tayandım, nege? Чтобы мы уже самоопределение qoyayıq 70 yıllığına dep qoydım. Men bergen статьяларым уже устарели. Onun için şimdi пока обстановка такая, biz baqıp oturamız. Ana bu mesele bizge. Ну, o keçti. Ana bu marafon künleri ATR kanalında deputatları keldi, başqa neler vekilleri keldi. Soñ bir apay Kazandan Skype boyunca çıqtı. Etti, o dedi: "Mına sizge şimdi prezident kele, deputatlar kele, artistler kele, ular kelirler, oynarlar, el çırpmalar yaparlar, kiterler. İnanmañız ularğa", dep aytılğan, aytqan yeri bar. Bu meselege nasıl baqacaqmız endi? Ular mına Rusiye erkânında, Tatarstan yaşay da. Anda nasıl vaziyet olğanını pek yahşı bilemiz. Bir adam bütün Rusiyeniñ istegen kibi oynata nete. Şimdi endi bizge mında çoq ularnıñ neti. Ular da tatar, но biz tatar degilmiz, biz qırımlarmız misal. Ularnen bizim alı netip bir kene özüne çekmez. Bu meselede nasıl nete ekenmiz? Para beriñiz dep yürsek, kene tilencileri, er şey özümizniñ qolda. Biz ne qadar areket etip te, ne qadar qattı talap etsek, soñ belkim bir şey deñişir. Lâkin er şey özümizge bağlı. Tsenzura demek bizni sıqacaqlar, netecekler, biz qorqmayıp o şeylerni yazmaq kerekmiz, aytmaq kerekmiz. Bir şeyge baqmayıp. Rossiyada nasıl tsenzura olğanını bilemiz. Bir dane normalный bir telekanal yoq. Там есть Дмитрий Киселев. Ağız açtırmaylar. Olar belkim mında da öyle şarait tüzme isteyler. Şunıñ içün biz özümiz vaziyetke baqıp, nege baqıp iş tutmaq kerekmiz. Ve öyle de Qurultay qararını çıqardı.